Yo, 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 kembali lagi bersama kita di channel Apuy Mania. Bagi teman-teman yang udah subscribe channel ini, ya, terima kasih ya. Dan bagi teman-teman yang baru berkunjung di channel ini, jangan lupa support channel kami dengan cara subscribe, subscribe. Oke, kita langsung ke videonya. Boom. Mulailah. Alah, capek. Hei. Kembali lagi bersama kita di Cilapui News. Sekarang kita akan membahas tentang berita yang tidak akan ingin Anda ketahui, tidak perlu Anda ketahui. Tunggu, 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 baa gagah dah sudah. Hah? Baa gagah dah nampak di kamera tu. Kalau mereka gagah dah? Dah, dah, dah. Kalau mereka? Ha, ha, tu. Bukan set. Ya, barang atur sajo. Ha, iko lo dah urang baberita. Ha. Jadi, kini awak mambahas tentang berita horor yang terjadi di Baliak Sinan. Baliak Sinan di ma dah? Itulah lupo, ah. Iyolah. Sabayolah. Nah, ya, kita langsung saja ke beritanya. Kita sudah tersambung dengan Bapak Tere. Oke, Bapak Tere. Pak. Hei. Yo, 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 sabanta, Pak. Iko ado berita horor yang ngeri-ngeri sabana ngeri iko. Antah baa ado berita kecil ado penampakan ngeri ganas bana ko, ah. Masih tu, ado yang saruang. Kecangkuang, ah, tu. Siap, siap. Hei. Hai. Apo kaba, Pak? Apak, ambo dapek berita siko, Pak, ngeri, berita horor. Bantuak wajah Apak ko lah ngeri. Sia bana tu, Pak? Apak dari ma? Ndak tantu, Pak, dari ma ko doh. Ambo ndak tantu dari ma ko. Dapek berita lah langsuang kamari nyo, Pak. Ha. Kini a tujuan Pak kamari? Ambo kan dapek berita nan ngeri ganas, sabana ganas ko, ah. Ha. Ateh dunia apalah kaitu, Bang. Ha. Keceknyo ado penampakan horor ado dakek siko, caliak, tapi tadi dak nampak doh. Apokoh batua tu, Pak? Tolonglah carito agak-agak sapanjang-panjang antah sajo, Pak. Atau awak bawa duduak atau ngopi? Ah, ndak usah, ado bawa salalok sajo, Pak. Lalok, Pak. Lalok. Ha, lalok, Pak, situ munjua, Pak, situ. Ha. Baa katik, baa kiro tu, Pak. Ha. Jadi mah, Pak. Ha. Berita ko mah, iyo ka horor. Ha, tu. Samanjak apo, pandemi ko lah, Pak. Yo. Saluruah urang payah dek horor jadinyo. Apak agak mancangkuang saketek bisa, Pak? Cangkuang baa, Pak? Mancengkung tu, mancengkung, Pak. Ah, tu ah. Ah, boleh, boleh, boleh. Pokoknyo. Itu lah model taciri, awak. Nah, apo untuak ciri yo mah tu? Iyo, Pak, ah. Nyo ulih tu, Pak. Sedih awak carito sabananyo, Pak. Atau baa kok bahagia gaya wajah Apak tu galak model tu? Iko wajah sedih. Oh, sedih tu, Pak. Ayo, ayo, lanjut, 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 Pak. Ha. Pak, kalau Pak buliah tahu se berita horor tu mah. Lain nyo tahu, Pak, sabananyo. Ndak mau tahu ambo doh, muko dek paso ajo ko. Pak, cik tahu nampak tadi tu jam Apak gagah tu model mah. Maha jam Apak, rameh tu, Pak. Ha, ini kan saruang uliah, Pak. Ha. Kok jam ameh, Pak. Oh, iyo, iyo, iyo. Ameh tingga basi se, ha, tu. Ha, itu carito baa. Carito kan jadi kan. Ha, itulah, Pak. Kau mambahas jam tu, ah, dek, jam den kau, ha. Ade, dek, talamak bana den, mota dapak kopi Apak mah, tapi tadi Pak Abang tu nak kopi mah, kopi. Ade tutuik, urang paso. Iya, iya, iyalah, Pak, tu, Pak, carito ko, Pak. Iko sabananyo, Pak. Ha, tu. Ah, tolong bapaham guys, Pak. Bapaham guys, Pak. Sadolah urang nan kanai. Bapak, Pak, ambo sadiah je berita. Baa kecek Apak tu sadolah urang kanai. Iyo. Emang Apak urang tu? Terornyo urang sadolah urang di berita apo ko, di berita horor ko, teror urang sadolahnyo. Iyo, Apak urang pindah kini. Entah, Pak, di KTP awak lai manusia di sini, Pak. Oh, ah, tu baju tu lai, Pak. Ah, iyo, Pak, ko, Pak. Ah, capek lah, Pak, ko ka panek pacik kamera ko, Pak, barek ko, Pak. Ah, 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 tu. Ah, ah, ah. Ah, ah, tu. Aku berita horor ni, Pak. Oh, gitu, cuman itu. Pandemi ko, Pak, mau berita horor, Pak. Ah. Atau? Nah, itu yang tinggal. Iyo, jam Apak se ameh model tu, jua lah banyak itih tu mah. Cilok, Pak. Oke lah, kalau gitu, Pak, terima kasih, Pak. Ah, iyo, manyasal ambo kamari mah, sangko ambo. Ambo ambiak buah tu, Pak. Ah, pilah, pilah, sangko ambo kok gagah lah urang tadi kan. Oke lah, semantus lah, baru dapek berita, tantu lah kecek ni doh lah dulu, yo. Oke. Hei, hei, hei. Halo. Hei, hei. Eh, ndak ado nan batua berita tu dah. Udah, urang ma cari dari tadi ko, ha. Panik den, den. Kecewa penonton. Urang ma cari? Santa tadi nampak penampakan barasoknyo tadi. Mana barasok, Pak? Ini kamera mui. Ndak ado kamera. Ah, ndak ado lah. Urang yang baca berita mui. Ai, mungkin mah. Jadi, kini aden se lah lansuang turun tangan kini lai. Ndak amuah berita mereka tu. Jadi, kini aden ka mambaoan berita tentang artis yang mencepar di dunia. All About itu number one is oil. Forever. Ya, Forever, forever for you. Always. Oke, always itu. Remember. Orang remember, dia agak kaling sedikit ya. Oke. Kita langsung saja ke TKP-nya. Nggak usah kita pakai-pakai wartawan-wartawan tak jelas itulah. Ada mencepar kayaknya itu. Nggak ada, mungkin dia agak mencepar, dia sepatunya mencepar. Berarti itu yang pembawa acara harus mencepar pula itu. Oh iya dong. Harus. Oke. Itu. Kita langsung saja ke TKP dan tagak surang selai. Ndak amuah doh. Tak, ya, kita sekarang sudah sampai di rumah Mister T yang kata orang viral. Memang pintu rumah, kan ada pintu rumah ko doh. Pak, Pak. Yo. Pak. Yo. Ma Pak ko nyo? Suaro ado urang ndak ado dah? Eh. Oh, Pak Mister T. Yes. I hate. Saya mau mewawancarai Bapak seputar viralnya Bapak di media sosial. Jadi bagaimana tanggapan Bapak dengan viralnya Bapak sekarang ini? Oh, dalam ambo tu hal itu lah biaso. Misalkan ambo tu ndak talalu bikin bana hal seperti itu tu. Semua terkenal bana, alhamdulillah, ndak terkenal, nauzubillah. Kok gaya ambo yo ka model iko caronyo, susah ambo model ikonyo. Ado apo tu? Jadi, apa motivasi untuk gaya Bapak ini untuk orang-orang bisa terkenal, Pak? Oh, kalau kita lihat dari pertama, Ya. Topi, tahu topi? Topi, ya. Tutuik kapalo. Tutuik kapalo, ya. Kaco nako jangan lupo. Kaco nako, ya. Kalau setelan baju kemeja, pakai baju iko. Iya. Nan ngeri tu mah. Nungguin ya. Check this out, bawah, check, Mister T. Nah, ko salah ko ngeri, sepatu ko jan tanyo ko. Di ma bali tu, Pak? Oi, ko sebelum Masehi mambali tu. Kalau kita tahu dia aja jalan sepatu mereka. Mereka jalannyo ko. Oh, mereka. Biaso, biaso nak main tu. Nak main tu, Pak? Nah, berarti. Onde. Dia masih pakai ya? Ana bon ko, Pak? Ado bon ciri ya, Pak? Sepatu ni. Sepatu. Sepatu bon ciri, Pak. Nah, ado lah ka dijawek lai. Pak, ko artis apo viral bisa lo bon ciri mereka, Pak? Eh, ndak bos itu setiap ko parak ko banyak ka depan dia ko. Ado usaho, Pak, siko? Oh, iya, ngeri ko mah. Tu, tu, di ma tu, apo tu, Pak, di sinan tu, Pak? Ah, situ ado ladang, ladang. Ah, situ ado ladang macam-macam, ado garasi oto ge sinan tu, cuman mah ndak bisa nampak di mato oto itu doh, harus pakai mata batin caliak itu. Oh, harus pakai mata batin tu, Pak? Ah, itu. Lah, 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 lah. Ah, lah, Pak. Adi, Pak, pailah, Pak, lu. Sekian, terima kasih ya, Pak. Oh, iya, iya. Eh, Pak, deh, ndak ado nan batua berita ado pemirsa. Ya, kita langsung ke studio ya. Oke, kita langsung saja ke studio. Hei, alah lotian ni, ko dah. Ndak ado bisa nan baiyo urang diwawancara tu. Wartawan nyo ndak ado nan elok. Urang nyo bon cirik tu nan diwawancarai. Itu tu nan gagah cek dah tu. Nah, langsuang se lah ka berita salanjuiknyo, wah, ba dah. Jadi, jadi, jadi. Awak langsuang ka berita tentang apo, Gojek di maso lockdown ko. Ba dah, Suai. Nah, di awak lanjuik se, pemirsa. Ndak ado berfaedah tadi berita dah. Samo je lah. Eh, nya model itu dah. Tahu urang ko. Yalah, kita lanjut lai. Sekarang saya sudah di apa ya, di sini ya, saya akan memesan Gojek. Saya akan memesan Gojek untuk melihat berita terkini dari orderan Gojek. Oke, saya sudah memesan Gojek dan Gojeknya hampir datang ya. Ah, lah Gojeknya ko. Ah, aku udah dah. Ada? Ah, tu namo Ajo Devri. Ajo? Ya. Ah, iyo dah. Jadi, awak sabananyo nak ka mamasan Gojek, dah. Mananyo se soal Gojek ka Uda. Oh, nanyo bayia kini mah, Pak. Ha, kan ambo sadang panik kini ko, cak dijaleh lai. Tunggu pemirsa, ambo bacakak lai. Ah, iko, Pak. Pak nak Mister T tadi nak? Pian nak buek berita tadi nan manggarasau. Oke, kok tahu, Pak? Ndak nampak dari bau nangok tu, bau busuak. Tahu. Jadi, Pak, jadi baa salamo pandemi ko, Pak? Oh, Pak mangkak bana karajo Pak, Pak. Ah, jo, hanyo mereka mah, jo. Yang namonyo iduik tu dijalani ajo. Ndak pikia begitu, jalani se. Urang dah gawat, apa caro. Jangan ngecek Honda tu. Ah, jadi kalau ado pitih galak. Ado pitih galak. Tapi kalau nak ado kasalahnyo, ayo awak tetap galak. Yo, sebab ujung-ujung kan model urang gilo, cecek surang tu Honda. Panik jadi orderan, Honda lancua ajo. Ah, Pak ko, itu tujuan Apak model ko manga ka naiak Apak ko doh? Ndak, ambo kini ka mawawancarai se. Tu apak masuk, apak masuk TV. Ambo ndak paralu TV, ambo paralu pitih untuak makan anak bini di rumah, apo kato? Oh, untuak makan. Lah, banyak lah ka situ, ah, kan. Kalau panik dari pagi, lah susah orderan ko dah. Dari pagi? Ya. Ini lah sore, Pak. Sore deh, ko ari ko lah samo, ko nak piti ko lah samo, sehari ko nak cabut lah ko. Ko minyak bali ko, Honda apo tundo sudah lah ko mah. Ah, tundo salah, Pak. Yolah, Pak. Sekian, Pak. Makasih, Pak. Maaf ya, Pak. Ambo lah mode fiktif se ka Pak. Tundo jo Honda lah. Ya. Ya, pemirsa, sekian, pemirsa, Gojeknya sedang marah-marah sama saya, ya. Tidak tahulah Gojeknya entah kenapa. Ya, sekianlah, lanjut ke studio. Ya, sekian berita dari kami yang tidak berfaedah. Ya, gitulah, yang wartawan ndak masuak, yang diwawancari ndak masuak. Ado pado urang gilo, urang solai. Yo udahlah, tantu ndak faedah tu, mangai ko berita lai. Ya, gitu dah, awak guno untuk mencari berita yang tidak penting. Sekarang kita sudahi sajalah video ini, daripada ribut semuanya, ntar nanti kita diserang ke sini sama orang kan. Nah, kita sudahi. Jangan lupa Anda tekan tombol subrek di bawah ini ya, di bawah ini ada tombol subrek, subrek, susah nama subscribe dah. Nah, tu tekan tombol like-nya itu, itu gratis, tidak membayar ya. Oke, sekian videonya, terima kasih.